El exilio cubano de Miami está indignado por la presencia en Estados Unidos de Luis Raúl González Pardo Rodríguez, uno de los pilotos que participó en el operativo para el derribo de 2 de las 3 avionetas de Hermanos al Rescate que volaban por aguas internacionales en febrero de 1996. MiGs de guerra dispararon y asesinaron a 4 exiliados cubanos que salvaban a balseros en el estrecho de la Florida a bordo de naves civiles y desarmadas. Si no se hubiera abortado esa misión, ¿qué hubiera pasado contigo, con Basulto, con tu esposo? Yo me imagino que hubiéramos sido el tercer avión derribado por las fuerzas de la aviación castrista, por 2 MiGs que despacharon y que salieron después de los primeros 2 derribos que cobraron la vida de Armando, Mario, Carlos y Pablo. En defensa de González Pardo ha salido otro piloto cubano, hoy exiliado, que llegó a este país hace más de 3 décadas a bordo de un MiG-23 que desvió hacia el norte en medio de un entrenamiento. Me han pedido desde Univisión, Mario Vallejo. Orestes Lorenzo se convirtió en leyenda cuando regresó a Cuba a bordo de un pequeño avión y aterrizó en una carretera cercana a Varadero para recoger a su familia, que permanecía secuestrada en la isla por orden directa de Raúl Castro. No hagamos, por favor, lo que se hace en Cuba, que es enjuiciar a la gente en la calle bajo presunciones, sin la información exacta de lo ocurrido. Cuba le dijo que parara, que abortara la operación. O sea, no sabemos si él hubiera disparado o no. El caso de los sucesos del 24 de febrero de 1996, en que murieron 4 inocentes pilotos de Hermanos al Rescate, permanece aún abierto. No lo sabemos todo. Pardo Rodríguez se suma a una larga lista de personas que la mayoría de los exiliados considera que nunca debieron ser acogidos en Estados Unidos. Tenemos más de 115 personas que nosotros tildamos de represores en Cuba, aquí viviendo en los Estados Unidos. Mario Vallejo, Noticias 23, Univisión.